business iroko ngata te keroi ambora una konte abaniwe Tairi kinte kateni bonga etebi mani maua neberi watenga wabi maunoa amkabaneni maroro manga yebu tente bawa wayote taimate bonga yayarena koe wamna kimanga okira inte kabonga tebi maona waneberi watega onwa ayote tayare kurua yaina nobu siroko aria ongo yaon tarebon mana taboni mwakuribaya karina reke au kanganga au yeni kurinikan roko irarikimba kona marurunga o kona bayo ae kana no kawakira ke yaroko irarikinko awene na kiatai baina na osi amanti Katarina tatawaite maki Santa Teresia lesu tete besio au niota kingaku akira buatam na konam kainga isanto rabaire besio one shiroko akwa wewe teiko mana kiongo bwana awaitera nanko na kaibonte aine akatabotabo akinikarawa Sibwanga maikaka kokoro irarikiuma utu wao awaiteranga inankona nga ebu ekua nanon bum tangi tangiriko awaimoarara amutu wake atiku imwima wayam tobwa enga tawareko akamantoba tobwa ya awai kainam Besiore itakima kainam kirabu maya kwani wewe teiko au mana kiongo bwana ya waibum siku mauringa mautangiram tente bau ayona bate tayare mangari kibao nanmin nasimi tarimi wanemi au sibumi nanonte usu Kamra babu simo enanungai tebao Nei makin mabumbwa sikuwa unasimiteta Manasimte matang mabuma unasimitaka Manto abasieri na buna erumate botu Nei bwasio Patrick wawairo sitete kabang laburoro reone tarawariki Ono bwasio Katarina wayankumanti Robusi mabumba ikete otai mabunkaeta Laia mabumantita terarua mabumtabeta Tabwa mabuna sinia okerabuna neine Kamrabwa wa maitaura unakiana kakawakin Atuara tamarare karawaina nonara usuena Tekera oite mwangambune shiroko ngaibu Esiku imwimuringa mautangira mnyana Kainga kora bwate ue aibukina iriarate mauri Ina nonara utu autera oina mtabo komena yai Autabo moa ina nonara beku aika kakaukoro Raona kimasinarane Maria manasina lesuena Busi mwaiko na kona banue anta mamare karawa Hone shiroko wakwa Ewe teiko au mana kiongo bwana Awaitera nanko na kaibonte aine Akatabotaba kimnikarawa Sibanga maikaka kokoro irarikiuma utu wao Awaiteranga inankona nga yebu
Besiore itakimakay ng kirabu mayakuani. Wewe teiko au mana kiongo Bwana yao ay bumsiku mauringa tangiram tente bahu. Bless your journey to heaven, my beautiful wife. You were the joy and the love of my life. Walk into the light, let the angels lead the way, until I can hold you again someday. I'll bless your journey every single day, my paradise.